Today is February 17. Kung hi! Oh. Kung hi! Patsoy. Yana, adi na la kita ha Tolosa. Sakto la, kagawas, ano? Katatapos pa la han misa dinhi. Nakasulod ta pala dinhi, kasagaran ta pagkakanhi, sarado. Piyesta ngay-an yana, feast day of the Holy Face. Uy, hindot, hermana. Baga nahamot ako it masursinan la ngan hin hotdog. Pamati ko may-ada gihap didto corned beef. Hala daw, kuan daw kita ngadto. Adi, Mayor. Ay, Mayor. Feast of the Holy Face. Bagat diri salaan. Pasaylo ako. Pastilan. Kasasala talaga ito niyo. O, bagat aton hini, diretso na la gihap baga pasyada nga diha ira dagat. Dito tayo sa dalampasigan ng Tolosa. Bakit tayo nandito? Para naman ipakita ang nature. Ito ang kanilang pamosong lugar dito sa Tolosa, itong Guinhangdan Hill. Darating ang panahon, babalikan natin yan, aakyat ulit tayo. Oo, ay, tumimpag. No, umabuyon siya. We are now entering again Tolosa, ano, oy. Oo, nag-floor wax, oh, nag-floor wax. Nagbutang hira hin kuan. Ang tawag ini, pigal, aw, pigal. Ba daw? Kuan tawag iton, alkitran. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankate's Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankate's Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankate stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankate's Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankate's Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he loves, stands tall. Thank you so much, Sankate Tonyo. Sankate Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankate Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Oh, time check po, Doy. No, time check, 7:07. Uy, early kita yana, ano? Yana, adi na la kita ha Tolosa kay ano, mahitungod gud man nga inin, amo ito aton baga, sakto la kagawas. Ay, sakto. Magsangkay kita, ha? Oo. Ah, sige. Oo. Sakto la. Kagawas, ano? Oo, kagawas. Oo, kay may-ada misa. Katatapos pa la han misa dinhi. Oo, kuan ngay-an yana, ano, ano pa inin? Pakasulod ta pala dinhi, kasagaran ta pagkakanhi sarado. Oo. Piyesta ngay-an yana, feast day of the Holy Face. O, niron niyan makadto kita kay adto pa hira Padre, oo, hi Father Opiniano. Tama ba, Albert? Albert Opiniano. Tama ba? O, pakiano daw kita nga. Pakiano daw kita. Hello, mana. Maupay nga kuan. Mabilis kita, mabilis. O, hin-o pa it padi hadto? Father Albert Opiniano? Oo. An usa niya, kurap. Hi Father Inggoy. Father? Kuan, ini Manuel Isabelo. Manuel Isabelo. Oo, sige. Adto hira nga duha, no, amo ton hira. Reverend Father Manuel Cinco Cinco Ocaña. Oo, Ocaña. Ah, amo it padi. Amo ito la. Vicar. Ah, okay, oo. Ngan hi Albert Opiniano, opo. Reverend Father Albert Opiniano. Nuron niyan, masingadto kita. So, kita yana pala, ano, pakakasulod ta pala nganhi hin abiertos. O, an sugad hini kay ka, an pira na ka beses, ano? An aton baga pag, gido, ato tatyawi. Pira na ka beses nga aton baga binurbalabag nganhi ha Tolosa, kasagaran, ano, sarado. Baga waray kita maka-timing hin sugad hini ka temprano. Oo. So, mahusay it ira kuan, mahusay it ira simbahan. Ngan, may-ada ko gihapon nababahoan, nahamutan. Mama, aw, sakto gud man. O, hin-o it hermana. Baga nahamot ako it masursinan la nganhi hin hotdog. Pamati ko may-ada gihap didto corned beef. Okay, ano. O, adto may, hala daw, kuan daw kita ngadto. Adi, Mayor. Ay, Mayor. Ah, Mayor. Tama. Ay, Mayor. Amo it Mayor. Mayor, ano? Hala, makuan la kita, makapot la kita ton estandarte. Adi man? Oo. Feast of the Holy Face. No? Oy! Hi! Oo. O baraan nga bayhon ni Jesus, talwasa kami. Wala, ano? Bagat diri salaan. Oy! Ah, amo la gihap. Oo, ala, ala, o, diri, nagbag-o na. O, charot, aw, pasaylo ako. Pastilan. Kasasala talaga ito niyo. Pastilan. Ngayon ni kita yana ha Tolosa, diri kita maaram nga piyesta ngay-an yana hiton Holy Face, ano? Oo, kay kanina, inagi kita ngadto ha simbahan, siyempre, san-o kita baga tumukal, san-o kita baga nasinganhi, baga inmagi anay kita ha simbahan. Kataliwan, diri kita maaram nga piyesta ngay-an yana hiton Holy Face. An baraan nga nawong. Oo, kay Holy Face. Kataliwan, masugad kita nga di kun taliw baga maglalagidgid la kita. Okay, may-ada pagkaon. Ay, adto hi kuan. Adto hi Mayor. Kita dog niya nagmedyas. Oo. So, haluag iton ira dinhi Kumbaga ha aton, apostolic center ini. Oo. Mga usually, mga kuan, mga may-ada sugad hito nga okasyon, may-ada kasal, may-ada hermana, baga di parehas han una, ano? Nga may-ada ngani kuan, aadto han panimalay, nag-uupay. Aw, adto nga mga time, amo adto. Tapos luluto. Ambot hin-o iton nga nagpauso nga kuan, pagtaga-cater, for convenient gud man, ano. Tapos, may-ada na ngani baga or okasyon nga baga nagkakaada hin mga RSVP, agi daw, oo, kay an una, maaram kamo, may-ada hadto. Oo. May-ada hadto, baga nachika, ginmaraot. Kay ano, nakada han kuan, nakada han, hadto nga time kasi, mga 90s ada. Oh, an mga kuan hadto, mga okasyon, labi na kon tikang ha abroad, kasagaran kasi, may-ada hiton kuan, may-ada hiton sinisiring nga mga imbitasyon. Oo. Katapos, makadi na. O, katapos, hiton nga imbitasyon, may-ada hiton kuan. May-ada hiton mga RSVP. Oo, kumbaga, nakasurat, Mr. and Mrs. Waray na family, only. Ala, agad an una kay nahimo. Nahimo. Pero later on, ano, dako ngay-an an gamit. Kay ano, diri ra maaram nga rason nga nagka, uy, buenas inyo balay, 888. Oho, 888 it iya number, ha? Oh. Diri ra maaram nga iton kuan hiton pagkukuan hit RSVP is para maihap kon pipira nga tawo iton gin-imbitar. Kay dida na ito nagtikang an mga cater-cater. Ta kay usahay, di ba, din, tikang man iton ha Amerika nga style, ano, iton nga RSVP. Oo. Inin, hala daw, paghimangno la anay kita. O, bagat aton hini, diretso na lagi pagapasyada nga diha, ira kuan, ira dagat. Ito nga RSVP na, mao, ito nga, baga didto man ito ha Amerika, ano, dinhi aton, diri kita iton hiara. Kasagaran, ginmamaraot iton. Kon kay ano, yana naton, ano, nahimo nga himangrawon ito nga pagtaga RSVP. Kay kinita kita didto. So, baga nahimuan ta iton, nahimuan ta yana hin chika. Nahimuan ta hin kuan. Baga something nga baga makagkuan ha aton. Nga han una ba, baga ginmamaraot naton kon may-ada imbitasyon nga nakasurat, Mr. and Mrs. only. Kumbaga, an anak diri na upod. An family diri na upod. Kay kita dinhi nga, kita gud man, ano, kostumbre naton, ano, hiton as kuan, as Pinoy, mga Pilipino, iimbitaron ka. May-ada ka pa hiton iimbitaron. An imo gin-imbitar, may-ada pa hiton iimbitaron gihap. Kumbaga, amo na iton, nahimo na nga usa ka barangay. Ta intalon, an iyo sasak-an, kumbaga, amo la an inihap la an ira kuan, an ira handa. Ta kay may-ada pa iton ma-bring home. So yana, anhi kita ngay-an dinhi, ano, hiton dalampasigan. Nandito tayo sa dalampasigan ng Tolosa. Makikita nyo po na tayo po ay nakapunta rito. Oo, kasi kadalasan, di ba, pag nagpupunta tayo, nag-iikot-ikot tayo sa mga kalye-kalye. So this time, pinapakita naman natin, ano, yung kanilang dalampasigan. Kumbaga, it ira dagat didi ha aton. Maupay na la, Budoy, nga nagtinumar kita dayon han Bioflow. Kay ano, nakakapasangil hi Tonyo na liwat, pero kay diri pwede. Kinahanglan may-ada naton kada adlaw baga mahihimo, kay kon baga masiring kita nga waray ko himangrawon. Sugad yana Tuesday, ano na akon pasangil? Laki kay baga maupay na la nga nag-okay-okay an aton kuan yana. Pero kakulop, grabe na aton inaabat, Budoy. Kay uransera, kamo, kinita kamo an video, ano? Uran. Aw, masirak, uran. Labi na tikadhi. Basta kay Budoy, baga kita hin sarupog nga piso. Oh, so, kung bakit tayo nandirito, para naman ipakita ang nature. Oo, ito ang kanilang pinagmamalaki at dinarayo at pamosong lugar dito sa Tolosa, itong Guinhangdan Hill. Oo, ilang beses na rin tayo diyan, ano, nakaakyat. Pero sa ngayon, hindi pa tayo aakyat, no? Oo, darating ang panahon, meron din tayo time, meron din tayong araw na muli't muli babalikan natin yan, aakyat ulit tayo. Oo, ay, tumimpag. No, umabuyon siya. Oo. So, ito ang ating, tulad ng mga sinasabi ko sa iyo, ano, sa inyo, ano, na yung mga pinupuntahan nating mga lugar na mga burubungto, bukod sa oo, bukod sa bukod sa tabo, sa tinda, sa palengke, meron tayong babalikan ng mga lugar kung saan, ano, meron silang mga tourist spot. Oo. So, nakikita niyo naman, ito lang yung ating style na pamamaraan. More on POV lang. Oh, alright, oh, at least, oh, may nakita ka, may-ada dinhi mga cottages, ano? Oo, so far, waray pa man dinhi abot an embankment. So, ito ang ating naging, ano, natin ngayon. Ha, ginhingal man kita, Budoy. Mamay. Ay, maupay nga aga. Morning. Morning, sir. Agoy. Ini ngay-an, ito pala, ito yung ano, mga parent ni, o pamilya ni ano, ni Imelda, no? Ni Madam Imelda. Taga rito si Madam Imelda nga pala, kung saan siya yung ina ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Oo, uy, mahusay na. No? Mahusay na. Oo, mga Romualdez, oh. Oo, mahusay na intalon. Kasi noon, ano yan, hinalughog. Ginbukad, Budoy. Oy, shoutout kita naman didi ha fire, ano, han Tolosa. Again, an ira hotline, 0954-165-7050. Oo, amo dinhi iton ira Tolosa Fire Station. An ira fire marshal, ano, hi Senior Fire Officer 3, Lisel Ong. Oo, tapos an ira liwat Tolosa Municipal Police Station, an ira didi Chief of Police, Amo hi Police Captain Jose E. Justiniano Jr. Oo. Ano ba iton ira dinhi hotline? Oo. So kita, at least, ano, baga nakagpakuan-kuan naman kita, no, nakag-aro-aro na kita gihapon ha ira hin mga abiso. So, baga sugad na la ito nga pamaagi, nalabay. At least aton baga la ipapa-mention la gihapon. Oo. Di ba? So, yana. O, matisugad liwat kita nga diha ira merkado publiko. Oo. Ay, kataliwan, ano, pira na la kami, pira na kami minuto, Budoy? 16. O, sakto la ini. Ay, okay. O. So, 16 minutos, sakto la ini nga pagkasulod naton ngadto. Kay ini, ira ini gipre-promote nga ira tabo. Ha? Oo. Ha? Oo. Ha? Okay. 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 Dati, amo ito na nira dida kuan, no? Nira baga merkado. Yana, adi na tira bag-o. Mga saging. Nagtitikakuan yana didi iton ira tabo. Uy, music. Oo. Man. Di ba? Oo. Aha. Ngadto kita luyo. Pwede gihap didto. Aw, diri pwede pag-agi. May-ada nga dinhi gihapon bingguhan. Oo, kaliliawan. At least, ano, bingo kada gab-i. At didi, tikadi nga paggawas. Kilaw? Oo, kilaw. Oo, amo didi iton ira tabo didi ha Tolosa. Di maya, sunod, ano? Makukuha nin dinhi. Mapupuno. Salit. Aton iba nga magtarabo. Sige, ginibitaran gihapon kamo. Kay kun damo iton tinda, damo it mamaralit. Adi na liwat hira. Man, adi man na liwat hira. Bisan diin nga tabo, adton hira. Uy. Chararot. Bisan niya ginapakain, di ka gumagay. Masurong permi it ira bulad, ah. Ato makapot naman kita. Basta kay na akon hinintikan ako ha dinadto, Dulag, ano? Pagkadto ko ha Dulag, akon ini ginkinaputan. Ngada nak pag-uli, ginhihinamot ko kay ano, nailiw. O, amo to an pusit. Normal, mabutong kita. Adi didi, ha. Mga butig, gaway. O, balanghoy. O, balanghoy, kamote, saging, mga duma, ha? Para ginpapakita ta ini nga amo ini mga crops, root crops. Aton mga bunay. Oo. O, di ba? So, nakapasyada kita na liwat han ira tabo didi ha Tolosa. Sugad naton nga pamaagi, ano, at least, ano, napapasyada naton iton kahagrani nga bungto. Ngan unta, pinaagi hinin nga aton binurbalabag. Ala kita ito, sangkay la. Pinaagi hinin nga aton binurbalabag, ano, unta, ano, magpadayon la gihapon kamo pagsuporta hini nga aton himangrawon, pinaagi hiton bisna la baga pag Click iton button nga follow and subscribe. O. Sulibang ko, aton ngay-an kuan yana, ano, thank you. We are now 23,176 followers sa Facebook, ano, an akon main account. Samtang, pwede gihapon kamo, pwede kamo, ano, mag-click gihapon hiton aton page, an Sangkay Tonyo TV. Samantala, dida ha aton, sa aton liwat YouTube, ano? An aton YouTube is 11,200 na kita. So, thank you, thank you, thank you hiton nga iyo pagsuporta, pinaagi hinin nga aton pagbinurubalabag, mas na-inspire ako kay nagpapasabot nga ada kamo nagkikita. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, tikang didi dapit ha Tolosa, Leyte. Ako hi Sangkay Tonyo, good night, sweet dreams, mama. Chup, chup. O, tala, tala. Thank you, thank you, thank you, thank you.